Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнчи ачасем ҫуллахи каникула усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Аслисем хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ вӑхӑтра кӗҫӗннисем те тимлӗхрен ҫухалмаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле каннипе эпир пӗлсе килтӗмӗр. Ҫӑварни ҫав. Мӗскерсем куратӑн вара эсӗ? Нимрен те хӑрамастӑп эпӗ. Сӑкӑтри клубра кашни кунах ача сасси янрать. Шкул ҫулне ҫитмен тата кӗҫӗн классенче вӗренекенсем ҫу кунӗсенче йытӑ хӑваласа ҫӳрес вырӑнне кунта ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем пукане театрӗнче выляҫҫӗ. Сӑкӑт шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренекен Снежана Иванова театр кружокне пӗрремӗш класранах ҫӳрет. Ҫак таранччен эпир питӗ нумай спектакльсем лартнӑ, нумай пуканесем ҫӗленӗ тата ҫак игольница, ҫав вӑхӑтрах игольницӑсене ҫӗленӗ. Ҫак игольницӑсене эпир сутатпӑр та вара бассейна тата шыва кӗме каятпӑр тата ҫав укҫапа пусмасем илетпӗр. Паянхи куна театрта 30 ытла ача вылять. Пӗчӗккисем хӑйсем мӗн вӗреннине ял халӑхне кӑтартса параҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкӗсем вӑхӑта усӑллӑ ирттернӗшӗн савӑнать. Ҫуллахи вӑхӑтра пирӗн мӑнуксем, хулара пурӑнаканнисем, канма килеҫҫӗ. Вӑл ачасене те ахаль чуптарса ҫӳремест Вера Федоровна. Вӑл ҫак ачасем пурте ун патне ҫӳреҫҫӗ. Халӑх ҫинче вӑл питӗ пултаруллӑ, хисеплӗ ҫын. Ӑна пурте мухтаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тата малашне те вӑл лайӑх ӗҫлетӗр. Кушакпа автан, патша тата ытти те. Ачасен репертуарӗнче 17 пьеса таранах. Хуларан килекенсем валли ятарласа вырӑсла спектакльсем хатӗрленӗ. Ҫиччӗри ачасем килеҫҫӗ, улттӑри ачасем килеҫҫӗ. Вӗсем вот выляма ытла пӗлеймест, пӗлместӗн тесе калаймастӑн, вӗсене хӑваласа яраймастӑн. Вара вӗсем пьесӑсене хатӗрленсе йӗре-йӗре куҫҫульпе вӗретеҫ. Ялта пурӑнакан тата хуларан каникула килекен ачасене пукане театрӗнче выляттарнӑсӑр пуҫне Вера Федоровна вӗсен тавракурӑмне аталантарма экскурсисене илсе ҫӳрет. Вӑл ачасемшӗн иккӗмӗш амӑшӗ вырӑнӗнчех. Вӑрманта пулса ӳсен-тӑранпа паллашаҫҫӗ, бассейнра шыва кӗме ушкӑнпа час-часах тухаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара – ал ӗҫне вӗрентни. Пӗчӗккисем тӗрлеме те, ҫӗлеме те пӗлеҫҫӗ. Вылямалли пуканесене хӑйсемех ӑсталаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне йӗп тирмеллисем хатӗрлеҫҫӗ. Арҫын атьсем нумайрах, ал ӗҫсем нумайрах тӑраҫҫӗ. Вӗсем вот ҫӗлеҫҫӗ те пилӗк-ултӑ иголь йӗп чикмелли, уже центра тухса сутса та кӗреҫҫӗ 30 тенкӗпе. Алӑпа картонпа ҫӗленисене 30 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Супӑньпе ҫӗленисене 70 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Ял халӑхӗсем хаваспах туянаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ачасене питӗ юратаҫҫӗ. Пуканесемпе йӗптермеллисене сутма ҫеҫ мар, парне валли те хатӗрлеҫҫӗ. Ваттисен кунӗнче аслӑ ӑрурисене ачасен ӗҫӗсене парса хавхалантараҫҫӗ. Хӗрарӑмсен уявӗнче амӑшӗсем парнеллӗ пулаҫҫӗ. Пире те, наци телевиденийӗн ӗҫченӗсене, пысӑк чун-чӗреллӗ ачасем хӑйсем ҫӗленӗ йӗптермелли парса савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.